Sisongwa. Ndithi usifende. Sisongwa. Sisongwa wena. Anzwani. Ndinyama sisongwa. Thina sibahlanu yena munye. Ngosohlala namba masemhlasela. Masemhlaseleni. Masemhlasela kanti into sayizuza pha. Sine lo. Phambene sibuthi. Wale lo usisekele lawo. Uzosibamba sibulale. This thing, ndiyabona ukuthi noko niyilandela, and I like it. You are following my rules. You fought when I said you guys must fight. Congratulations, Nempasilu stage 1. At first I thought I'll hesitate and not follow my instructions, but I saw good noko. Niyakwazi ulandela umthetho. Okay, what I can tell you is, njengoba nihleli apho, anizazi magameni, anizazi noba nizalwe ngubani, anizazi uba nazalelwaphi, nonke ni-brainwashiwe. Now, you only have 7 hours before iphele wonke lo brainwash wabakune engqondweni. Then will you be able to remember everything? This is for me, uma ndigcine like ndidlala le game for the next, let me say, 6 hours or so, before I decide who's dying and who's surviving the game. Now, I know ukuthi nonke no wondering ukuthi why nginxibe black. Those black clothes, they represent death. That means you guys are going to die tonight. So, since you don't have names, I'm gonna give you human numbers. At least now you've met your opponents and you know their strong points and their weaknesses. We're still going to fight. Good luck. Good luck about everything. Good luck. Majita ayindlalo le. Asinamagama. Uzothi intoni human 7, uzothi intoni human 14, uhuman 16, uhuman 5, intoni no-human number 1. Akasuka indlalo manje le. Kodwa bafethu, ngiyakhumbula uba lamjita lo uzenza isigora besila naye. Mention into yoba uyasikhumbula ubungubani. Xa ndicinga nento ethetha uthini loo nto. Ubengazama ukuthi ne awuyasikhumbula igama lakhe. Uyalazi igama lakhe kodwa kwathini ba angalimenshini. Kodwa mntakazi xa sifanele ngento eyi-1. Cela ke sivaneni singohlukani. Ukwenzela sikwazi ukuqhuba kuyo siphume kuyo yonke le nto. Hayi anqondo basajikelana ngoku. Ndibonile uba hayi siyakwazi umelana futhi siyasapotana kuyo yonke into hayi. Kodwa hayi thina sibabethi. Sibabethile ne kodwa bambusa bokalolanga usebuhlungu nangoku. Xa kunathi umuntu apha singababetha bona abantu ngoba le nto bayenzileyo ayilunganga. Khona wena number 3 yintoni into bekwenza ume jini xa ungabi wena? Hayi ekhaya. Sangithi noba kunjalo osele bekusefuziye walwa ufane nathi ngosibesizama pha. No guys man. Kule ngithila izinto ezigqithileyo. Ezintoni? Jabulela ngesabonile enizemizwa. Kuyona besenzeka phaya. And this win we have to kill. And get us eternally. So siphumelele. Guys, there's ba song up azange sabulala. So it's time for us to change that mentality. Futhi disibuza mbuzo othile kuba kunganjani ukuba ungabulawa ngumuntu kuba efuna usurvive okanye wena ubulale umuntu kuba ufuna usurvive. Yo hayi andinokwazi mina uphila naloo nto. Anything is possible. So, tell me. Ngiyabona kuba mna nawe sezibhanga. Njengoba uncedile phaa kulaa bantu. Wathemba ukuba wena ungubani kanye.
What I can tell you is, I'm a person who's trying to help someone ukwalapha kule building. So, that someone is me. Le nto ndinika yona ayiyo. Awuchazeli ukuba ungubani. Awuchazeli ukuba why wenza izinto. I think that's all I can say to you. I'm trying to help someone in this group. So it's like I'm a hero. So you should be happy that now I'm on your side. Kwaye kutheni mna igama lami lizolikhumbula? Ingaba ndi-special omhlobo? Can I be honest with you? Can I be frankly honest with you? What I can tell you is this whole thing is about you. It's all about you. So you are special. Hence I'm saying you should be thankful. While others will should be just apologizing. Ngicela uxolisa ngokungaluphayo kuba kaloku mna ndinyamile ndibonelwe negwayo and I think ndiliphoxile. Awusiphoxile tu, sikwazile phaa usimele. Kwaye into endiphazamisileyo nje, utheni ke bangacipakali igazi okanye abantu badumbe? I think napha song nesoyikana kwabe ngekho mntu uzimisele ukukhupha isidumbu. Kodwa kusila nalaa ndoda. Hayi mani, awubekho amaqhinga kantwana bethi ngathi yitshiri. Hayi kodwa ndikhabile wani. Kusohlala simameleke ngaloo mntu. Nyanzelekile simmamele kwenzele sifumane le nto siyifunayo. Uba sizulenza ixesha. Ewe singalenza ixesha. Ndiyayazi uba lo mntu uyasiva kwaye ndinecebo. Eli cebo lam qha kwanyanzeleki nina nilikholelwe. Let's hope le plan yakho ile nothing to do nokufa. Yona inawo, iphinde ingabi nawo. Abanye benu bangayithanda, abanye bangayithandi. I hope kuyo yonke le nto iplan leyo andizibayibeli yayo. I'm sorry guys. Hey, friend, we're part of the team now and you have to do everything esiyenzayo lapha. Andizukwazi, ngiriske ngobomi bam? Oh, okay. Asimambela from team. Okay, nale mamelana. Eli cebo likanje, kunganjani uba sithathe unumber 3 sithi uyagula kwaye sizofumana i-attention uba sikwazi ukuphuma phaa kulaa mnyama. Usho lecebo lakho number 15? Ndisho ngeli cebo. Hayi, mna andivumelani neli cebo. Andivumelani tu. Ndiyamazi laa mntu uba akanayo tu impesana, akanayo. Akanayo nani? Hayi, akanayo nani laa mntu impesana. Bulalani mna bhetele. Uhuman number 4 uzama uthini? Ingaseni ndive ngendlela erayithi. Ekuhambeni kwexesha sizabulelana kwasodwa. Le nto lo mfo wayifunayo. Cacile ungumngcashi ungatsho njalo. Andingomncathi. Mna into engasoze ndivumelane nayo yoba sibizana ngamanani apha. Ngazama ndifumanisa bethu uba kwenzeka ntoni ngamagama wethu. Uba kwenzeka ntoni apha. Thetha uba akusekho nomntu okhumbulayo ke. Icacile funeka silinde ezayure zisixhenxe. Ngoba nayo iye watsho wathi emva kweeyure zisixhenxe sizawukhumbula. Iiyure zisixhenxe? Yaziqala iiyure zisixhenxe? Angeke ndilinde le iiyure zisixhenxe. Kodwa ke inoba kunyanzelekile. Kodwa mna ndisathu nokuba le yoba sibizana ngamanani andiyamelana nayo. Khona nangobani ixesha? 21 minutes to 5 p.m. was the time. But anyway, it's fine. It's fine. So I guess it's time for kuba ngixele ukuba sizothini apha. Kuba ndiyakholwa ukuba sondithemba ngoba sonditrusta, so please tell me ukuba yintoni esibeka apha. If you remember, Khalil, I said to you, I know everything about you, and I meant it. So, ndiyamazi nophelisa sikhungo. Phelisa sikhungo.
uphelisa sikhungo. Umasela uphelisa sikhungo. Please tell me, uphelisa sikhungo maselaphi? No. Can you please tell me ukuba uphelisa sikhungo maselaphi? Umaselaphi uphelisa sikhungo. Tell me umaselaphi uphelisa sikhungo. Come on, man. Okay. You don't have to shout at me. I will tell you ukuthi ni Mazelaphi uphelisa sikhungo. I see that you are determined and you want to know more. Okay, no problem. Sure, ngithetha. Sure. Funda ukulungisa ngokwami. Uzofa wena, awuyikufa. Soze ndife. Uba kunyanzelekile ukuba mandife, ndizofa. And I know that I will conquer him. But ndizazi zonke kweeni ezomjitha. Ndimfundele. Guys, ke ngoku akhona umuntu nebhandi enzela uba bakukho into ehamba rongo wena umkrotshe umbulali. Asinayo le bhandi apha. Kwaye iimpahla zethu ezizinxibileyo sesinikwe zingenamabhandi. Good luck, but uyivele yacaca uba elami icebo alizusebenza. Ngicela uhamba nawe. Uhambe yaphi? Wena? Ufuna ukufa? Human number 4. Akho abantu bafuna ukubulala apha. Asizangofa mani apha. Senzo akho abantu bafuna usibulala. Sizawusinda kuyo yonke lento. Olu luvavanyo nje lofuna usibona base yakwazi na usebenzisana. Ngoko ke lento le bengamele mbeya kutya. Ungafanele noba uyayicinga. Yazi, ndisitsho yile nto uba inoba yintoni lesifakeleyo kwam. Kutheni sizawukhumbula izinto emva kweeyure ezisixhenxe? Yinto enjani? Ifumane kuthini kakho? Hayi, ndicela elaa xesha sihlukanayo. Ndingaqaphela uba even ngoba ndibeke phantsi xa kubekho imyuva. Ke uqinisile into efuna yathini. Ndiqinisekile kwaye ndizobe ndingalweli mnanto, ndizobe ndilwela nawe. Lwela uba masiphume siphila apha. Kutheni kungalweni into number 5? Ndifuna ndinamanzi, ndifuna ukurayithi nayo inamanzi. Laa mntu engungakanani laa mntu. Mkhulu laa mntu nam, kurayithi uke yensasapota fethu. Kutheni ke singavele siye sonke qha? Asinayi sonke. Ndirayithi ndisiya ndodwa, ndizayimela le nto. Kwaye ndifuna ihembisha ngendlela yam. Oh, sophumetshe ukuba ndidubule. Dubuleke. You're a very strong man, yes? But you have to dubule nyani. Hey! Let's talk like civilized people, man. Oh, I can see now. It's pelling the bullet. Nice shot. So what now? Yabona wena, ndizokwenza yona zakubulala qha. Andizube ndilwa nawe. Sembulala? Go ahead. Ndiyaqhubeka ndifana nawe nangaphezulu. Oh wow. Ndayithala naleyo yena. Yabona izulu. Wena uzemele sokwe. Mina ndandelaphi ezulwini.
bomba bonele. Ufuna samoa apha kuni. You see now? Sizoyenza lento in a film style way. Yabo, I'm sure this is straight. You know what? This is sticks. Get it cut and cut the shit. If it was right, you wouldn't stand a chance. Chicken flesh. Oh wow, indoda nomfazi. Ukhumbula kwami kakuhle apha. Sivalelekile singazange basingobani. Bhaleke kuba notshatile. Awubona ngani kanitsho, unjani mshado kwi-club house? Hey Mr. Number One. Whatever number you are. Look so dala mano wena. You see, I was in love before. But wrong. There's a sick come down. I find the number of Sir, where's the rest of your team? I just left them behind. Zelete. Because we took my Zelete. Over later. We was going to song. Story si one was that is why I'm Dilama. Nimbulale! Yeah! Nimbulale to man! Who wanna fight me? Yeah! Who wanna fight me? Yeah! Come and fight me, man! Who wanna fight me? Stop it. Leave him alone. He's not ready. So today, all of them to buy the lands. Just one big day. My friend, you are going to deal. So it's time I fight back for myself. I just alone in the night. No, it's not that bad. No, you feel it, Angel. I don't care, let me feel it. My fuck. Let's slow it down. It's kind of funny, okay, that the guy you're fighting with knows everything, whereas you know nothing. So nobody has moves back. Wow, the guys are taking you. Means into it. Maybe sooner or later you'll find out why. So congratulations, Mbasile, stage 2. You need to go back to your rooms again. Nive instructions ukuthi izithiyo ezilandelayo. Leave human 12 alone. I just pulled the biggest lie with guys, saying that you know everything, whereas you know nothing, just to save you. So why? Why you catch about what chat? I was enjoying the fight, but why? I know you were enjoying the fight, but I suggest that you save your energy and strength, because there's a lot that's about to come. So hang in there, boy. Either way, when they enjoy the fight, the same man kuba
ndenza yonke into ifuna ukuba ndiyenze. I can see that you are a strong boy. You are so brave. You are the best of the best. So, you can even beat the whole army, if I may say. So, I just say keep it up. Save your energy. So what's the use ukuba ubathathe endlophini babuyisa apha? Yintoni iluzayo loo nto? Usubathathela ntoni seqala? Alright. Forget about it. Let me tell you about Pelisa's crew. And you're not gonna like what I'm about to tell you now. Ya, ndiyafuna ukwazi uba umazilaphi uPhelisa Sikhungu. Can you please tell me uba uPhelisa Sikhungu umazilaphi? Next time, tell your guys that I'm a female, not a man. Now listen to the story. V4 Vendetta Beats Production.